Kumna Christmas tuang greetings tei kumna reymei swna, kumna azat thangc ruina mi guayna guang bammei guay khang tei kumna tiilou nimei tuang the. Ravguangc tuang chuzaenghmei, katuang neihlamei tei guang bammei kaguayna khou tiiloumei sw diu o twmei tei kumna salou ni the. Kumna kapaengc kazaengc thangc rui ni Christmas khang the twna guang bammei lun ni kumna how gay the, mpeyna khat neihla the. Kumna seikum tuang Christmas hei kabah naimei tuang, suaihiam gayna aniu laatowmei tuang Christmas tei sw puni the twmei tei kumna lwm gay the. Kumna aniu Ravguangc ta thuanc ni bam kan the, Ravguangc ta aniu meic guayna thuanc sam kho twna ai kumna ning the. Kummei thei, Praise the Lord, Hallelujah twmei tei aniu lungning sing thangc ruina Ravguangc ta thuanc sam kho twmei tei kumna salou ni e. Kumna ai ruina Praise the Lord tw the, nangniw rui ni Hallelujah tei kumna kau samlou kho, Ravguangc hymdaihmei khou kumna request lou nimei tuang the. Kumna dungcna ni kumna kau do, dingthauna kau nimei ni kumna kau do, kaning kaning khou kau tw kumna ning the. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Guayna khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw diu tho. Kumna ramei tuang Christmas hei camp hei taanc suina talou the, decoration sw suina swlou the, mpeyna khat neihla hak the, talouna bammei guay khou ni Ravguangc tuang bumei tuang suaihiam tei kumna naimei sw diu o twmei tei kumna salou ni the. Kumna sei riuloumei tuang taanv duan khou hei lui makmei ta ni Christmas tuang committee nunc guay ruina lwm gayna louna bam the. Kumna mpeyna kha Ravguangc zanc ruina thuanc kumei tei ndauhmei tuang the. Kumna sei tuang latdyn hei aniu tuang zayloumeipu tw rui ni kumna salou kan the. Kumna topic latdyn hei niamhmei napuan, tiiruai kuak khou nziloumei guang twmei tuang latdyn hei. Kumna sei hei aniu duina khwan sini kumna kathay samlou kho twna kumna salou ni the. Kumna scripture pameipu tw rui ni Ravguangc tuang latkaeng thanmei tei kumna pasuina palou kan the. Kumna mpeyna kha thuanc ku the. Kumna the anchor kaengmei ni lu dak suina dalou ding the. Sunday school khou kaniw hei mpeyna kha active swna swsuina swna bammei nunc ning the. Kaniw guay ta ni Ravguangc ruina mbuna piuloumei sw diu o twmei tei kumna salou ni the. Kumna aniu tuang latdyn khou hei tiiruai kuak khou nziloumei guang twna hylou bam the. Kumna aniu Christmas hei kasing gaysina kumna ngaina bam the. Kumna aniu guang twna samei ganv khou tabui tat ning pat bo. Guang tuang bam paeng kasak ruina taloumei tuang, mpeyna kha how gay kamei tuang ning pat mak dai. Ram ge thei pirun gaymei kasak tuang pirun guang ruina kam bam nimei ta kakhan pat mak dai. Ram ge thei guang kai gaymei palace baanv thayna guang ruina lungc bam nimei ta aniu kakhan pat mak dai. Aniu maansei tuang ningting, maansei tuang kalulung swna guang thuy tui the thu kumna kakhan pat re tw tuang e. Mpeyna kha luxury lifestyle guang tu kan ni tei thu, nungaina lungc bam nimei ta aniu kakhan pat re tw tuang e. Hei de maansei tuang swn kumna aniu kakhan pat re. Fairy tale kasiam pat lana, dimduan lana, ningtingmeipu ruina hyna bammei nunc sini guang akhat ruina khouringh gay khou, khouringh ruina tuna bammei tuang kuak paeng khou ta guang ruina puanc guanglou puni twmei tuang imagination, heikummei tuang swn phuak kha fairy tale ningtingmei nunc sini kakhan pat mak ge twna kumna sa e. Kitu aniu tuang Bible khou zauc pui tha, Ravguangc tuang latkaeng khou aniu pamei ganv khou, Gospel tuang writer guay rui katuang latdiutatmei nunc kaguay ruina kaniw eyewitness, sakhi sw lana, mi tuang Bible khou hei thanna hylou e. Ravguangc ruina mi tuang mbaanv kandih khou maansei sa guang lana, Khouringh tuang kai khou, khouringh nunc rui tuna bammei tuang kuak khou tei puatlou the twmei hei Ravguangc tuang idea, Ravguangc tuang plan e tw tuang. History khou aniu zauc e ta heikumhmei tuang khat asani aniu sw kan mak ge, thay mak ge. Kiu thu Bible khou Ravguangc rui na Kanac Pou akhatnamei Jisu Khrista ti hei charynmei tuang lulungc khou aniu kakhat zauc ti do. Kakhatmei ha zut bam khang sini sw e. Kumna ai hei tuang sermon samdana bam khou ni, Ravguangc hei takumhmei Ravguangc sw ni twmei tei kumna makumhna ai kumna kathayna bammei tuang e. Charynmei Ravguangc e tw tuang e. Aniu maansei kaguay rui heikumhmei tuang pary ha kingtowmei ganv khou, ramh tei baihmei maansei nunc, Khristian ra makmei nunc nganvna, heikumhmei tuang pary kingtowna ha lana, takumhmei pary sw ni, guangc akhat rui na heikumhmei tuang lulungc khou lungc guang bam pumei twmei hei aniu maansei tuang swn phuak khou ningting kakhanhmei ganv khou kakhanh guang tang ngam mak ge. Kakhanh guang tang ngam mak ge tw tuang e. Kumna reymei khou salou nimei, the humility birth of Christ our King in a manger, amid a stable. Interesting sw hak de hei ha. Kakhan zauc khou aniu matak khatna, nang hei Ravguangc e twna kakhan zauc, ai hei Ravguangc e twna kakhan zauc khou, ata ding khou ha. Heikum e tu e thei, nang nac pou puanclou nimei tuang bam ta, tabui tuang thiak khou, tabui tuang thak khou, nang ngam parimei Ravguangc ki sw e tu e tha. Nang nac ta tabui thiak khou tiipuanclou ni cho. Anac ta tabui tiipuanclou ni cho. Twmei tuang lat than e kakhan kazauc khou tuang da. Nang ngam parimei pu Ravguangc e tha. Meic rammei kai tuang toilet khou guna puanclou pun da. Nang nac pu ta. Kakhan zauc. Ngam parimei Ravguangc e ne. Meic rammei kai tuang toilet khou gut puanclou nuh kan dai. Ai swna thu ai ngam parimei Ravguangc e tei thu. Iu ram mak khe ne. Nangniw ni hei ta mui kan di he. Ngam parimei damh pou. Mi tuang kandih khou naina bammei kaguay hei kamei rui kasiamhloumei pu swna. Heikumhmei pu sw ngam lana. Heikumhmei tuang lulungc khou. Nang nac pou, ramei tei nang nac nuh ta. Tiipuanclou ngam puni dai. Hamh the tw tuang the. Hamh the. Ki thu. Mi tuang kandih khou, mi tuang kandih khou na ram the. Naina bammei tuang, tingpuk tingkauh thangc gay liangmei tuang level khou. Meic rui na sa dat tang ngam makmei tuang level khou. Nang nac pu ta. Kabam gay liangmei khou. Tiipuanclou pung de twna ai thu kumna ning e. Ai ni Ravguangc sw e tei thu kum si kum bam puni, kum puni the tw tuang he. Hei tuang swn di nai tw tuang e da. Aniu maansei tuang thak khou na sini kakhan zauc khou ne. Aniu ngana puanmei ganv khou. Gay liangmei tuang hospital zuan ni ne aniu ha. Gay liangmei tuang doctors daeng ta zuan ni ne. Aniu tuang Tamenglong town la na khou sini tau hei. Ta MO pang khou puan da li. Kai bam hina pui bang ha. Specialist daeng rana ni zuan ta bam ha. Kalam ki ta aniu na ta nzian dimei thu gay liangmei tuang treatment hei. Aniu tii ni di so. Kumna asei luana hei, takanmei October bu khou tei, Ravguangc tuang zauzian khatni katuang suaihiam paan khana. Akai khatni ngana gaymei tiilou ding the twmei na. Kumna Tamenglong tuang hospital khou tei, kumna puanclou the. Ai rui ngammei lungc khou thu, alaumei tuang district hospital khou puancloumei hei. Gay the twna bam tuang the. Thowkumhmei thu, private tuang hospital ta lana, mpeyna kha syan ting lana, kathak tau liumei tuang thak khatni tana bung gay ding the. Aniu maansei tuang level khou na sini, heikumna ta ni tw tuang the. Aniu nac nunc ti hei, guangna ta kumna, prince, princess ta kumna aniu treat sw nimei rana de khou dungc mak bammei guay hei. Kathak taumei khou makuat thau nimei rana di hei tw tuang the. Mei sa tiki, aniu maansei tuang swn le, Ravguangc tuang swn hei thu, Isaiah khou tei samei kumna 55:8 to 9 khou tei sa the ne. Atuang swn tei, nangniw tuang swn ram kai bai the. Atuang saeng le nang tuang saeng tei bai the. Ravguangc tuang saeng thu, mpeyna kha kak ta tap the twna Isaiah tuang Bible tei kumna zauc how e. Meic ruina ningtang thay makmei tuang pang thangc ta, Ravguangc ruina thu plan swlou tuang. Ravguangc ruina kanac pou kalu khatnamei ti hei, mi tuang mbaanv khou thau guangloumei hei, mpeyna kha liu kaimei tuang lun khou, niamhmei tuang lulung khou tei puanc guanglou the tw tuang e. Aniu kakhan zauc, guay kai tw hane, khouringh kai. Khouringh kai khou tei kakhan zauc, bam gay puni tei. Mi khou tei nam si bam pung thena ning e ne. Guay bar rui, khouringh bar rui sap sap. Karik nam si tha khou tei karik karu. Gay makmei tuang bacteria than ke, kasa peyna nai kan thena kumna ning the ne. Heikumhmei tuang lulung khou ta, aniu maansei swmei nunc sini, khouringh kai khou gut puanc bam puni twna sa. Kiu hamh the. Maansei lung khang taloumei tuang kai ram ding sa, guayna thay ding sa khouringh kai. Mi tuang khouringh kai ta thu, mi tuang stable twna samei tuang bammei ta khouringh nunc ruina tu lana zip lana bammei tuang bam di the. Maansei ruina khou tei zaeng thak twna bammei tuang bam ram mak khe tw tuang the. Kummei sa tiki thu, aniu ta damcloumei kaipouc Ravguangc hei thu, kanac pou khatnamei ti hei nuhlou tuang se. Kumlou kan the ne. Mi tuang Bethlehem tuang town launa khou, maansei kai khou sini ram mak khe. Guay kai khou, khouringh kai khou pualou khang nuhlou pramei. Nangniw ni kakhan zauc tw tuang sarin mak de. Mi hei sarin mak de cho tw tuang e. Maansei ruina ngana puat lana, sana bammei tuang thak khang sini kai ding hei hei thu, khouringh kai khou pualou rap mei hei. Nang na, ana ta nang khouringh kai khou, khouringh ruina tuna bammei tuang kukpaeng kiu zilou ni puni na sa. Zemei nunc guay, Ravguangc hei adih sarin cho tw tuang e. Adih sarin cho. Mpeyna kha mbaanv thay lana, kahym rui padik lana bammeipu tei, mi tuang mbaanv khou guang ra lana, liumei tuang lulung khou, kailiangmei tuang lulung khou, kamei ruina lialou pumei hei, aniu maansei kaguayna khang hei humility, liu kaimei, niamhmei, tabui cho twmei hei, Poubauhmei Jisu Khrista khou Ravguangc ruina lialou the tw tuang the. Mi tuang Christmas tingmei khou hei Ravguangc ruina aniu khang lialou the. Kaneimei khou, the humility birth of Christ our King in human form. Ravguangc twna bammeipu, kathumh ruina akhatna swmeipu Ravguangc hei, aniu John tuang Bible khou tei ni sa the. Latkaeng swna bammeipu tei, maansei tuang zanc tei tuang lulung khou lungc guanglou the tw tuang. Ravguangc twmei kahak tei mi tuang mbaanv khou kai the. Ma aniu tuang text khou sei hei Philippians chapter 2, verse 7 khou tini zauc tei English khou kum sa ne, He emptied himself. Mi tuang tingkauh khang mbaanv thayna, kahym rui padikna, katuang baanchara kaguay rui na, Ravguangc ta thuanna bammei pu kahak tei, ramh khatna si ramh makmei. He emptied himself. Paul rui kumna sa ne. Kaguayna tei katuang hym guay tei galou du the. Mi tuang kandih mbaanv ram khou hei aniu kandihmei nunc guay ta nzian pui zaeng khou na, kamei hei lungc guanglou the sa tho. Lungc guangmei ki sini, rav swna bammei ta maansei chau guangmei tuang thiak hei, kading khou, meic sang tuang lulungc ram ning so. Feet 5, feet 6, feet 6, 7. Mature swna kamei hei incarnation kum sa ni sa kalai guangmei, guani guangmei. Movie film khou zauc tei thu, taw hei cyborg tuang ram tei tabui tuang kaza kaza na peyna nai. Kumna maansei thiak kalaina kumna mei tuang ni azuh peyna nai ni sa. Fiction tuang movie bang ta. Tu Ravguangc twmei sa guan kummei thiak hei mature swmei tuang lulungc khou lungc guang mak ge tw tuang e da. Maansei tuang lulungc khou lungc guangmei khou sini, ngana, ngasatna tuang lulungc khou kamei hei lungc guang tuang se. Maansei tuang lulungc khou sa guangmei twmei hei, peyna kha liu keymei ta, niam keymei ta, Ravguangc swmei pu ta aniu maansei khang hei hei lialou mak dei so tw tuang e. Mi ruc khou tei, ngana, ngasatna tuang lulungc khou kamei hei puanc guangloumei kiu. Ngana hei ramh khat si thay mak ge. Tabui ta si bo gay bo. Meic rui ni alau nunc ta usit mak ge tw ding sa ni. Aniu thu patriarchal tuang background rui lungc guang twmei thu Jihudimei nunc khou ni the. Alau nunc ta thu meic sing pa mak ge twna si, importance laalou mak ge na si. Society khou side sw dina si. Kaniw ta thukna laalou makmei nunc de. Heikummei ngana tuang lulungc khou hei, Ravguangc hei, Poubauhmei Jisu Khrista hei, lungc guanglou tuang the. Rav swna bammei pu tei, ngam pary pu swna bammei pu tei, maansei tuang puan khou, maansei tuang lulungc khou, kamei hei lungc guang the, kumna C.S. Lewis rui na kumna salou e. Ravguangc Nac Mpouh maansei swna kamei lungc guangmei ta tabui sw khang cho tw thei, aniu maansei kaguayna ta Ravguangc nac ti sw bak khang e maansei na ni. Purpose khat khou nai tuang se. Liumei tuang lun khou humility ta ni lialou e ti so. Nthuk hakmei tuang kanam nai twna kamei hei maansei swna lungc guang tuang e twna C.S. Lewis mei kumna salou e. Aniu hei, taw hei 21st century khou lungc bam the. ICT twmei sw ding sa ni. Information, Communication and Technology. Hei tuang zuk khou lungc bam hei ne. Heikum twna term global village twmei hei kumna swna bam gay the. Global village na samei hei tabui ta sa tuang, tabui tuang idea cho tw e thei, ataw hei aniu India khou lungc bam the, North East India, Manipur, Tamenglong khou lungc bam ni so. Taw hei Western countries pang, America sa la khou, Great Britain, Japan, peyna ka continent bai bai thu kumna lungc bam gay the. Aniu rey khou thu heikummei tuang swn de pan gay taw thu, duna lungc bam sini na thu aniu hei we are all connected twna kumna sa hei na se. Na tuna de hei tu tuang de hei global village swmei thu. Kainingmei aniu lungcna na bammei nunc de hei tu tuang di the. Kalam kiu thu aniu hei internet tuang zuk khou lungc a bam the. America thangc bammei tuang sam de taw swna bam hei na se. Ram nge tei Japan hang taw hei, products akhat kaniw rui na manufactures panmei puan ta. Aniu Tamenglong khou guang tang bam hei na se. Kung, kungmei tuang mak khe ta tuang he. Zaeng 600 phay tat bam nimei tuang saengkam ta. Within 1-2 days khou America kang nuh de na ni. Kau hakmei tuang technology zuk khou aniu lungc a bam tuang hei kum the. Heikummei tuang zuk khou lungc a bam the, aniu competitive peyna kha sw the, aniu tuang world market ha. Fashion tuang lam pa sei ai sa tau khat lou ni e. Tabui tuang puan, tabui tuang dress hei aniu piu nina bam tuang kakhanlou za khou. Kakhanlou za khou tu tuang. Ma aniu rui piu ni, piu nimei tei kumna piu tau di. So Americamei hung rui na kasiamh makmei tuang puan tei piu tau nuh di hei na. Export, import hei kumna peyna kha. Kummei tuang mak khat ta tuang kandih khou. Everything is possible ni. Heikummei tuang zuk khou lungc bam tuang hei na. Kumna aniu puan piu puan rai tuang lam samei ganv khou. Aniu meic guayna rui na thay e, chabuan swmei nunc rui thay ran ni brand. Brand twna thayna hei na. Puan khat piu puan tabui tuang brand ni lau makmei nunc ta. Nike ni, Adidas ni, Benetton tuang ni. Quality di hei na. Ma high quality products, high quality brand. Tau ai sa kamei nunc hei ni, quality gaymei puat pang ni so. Piu ni piu gay sang ni e, piu ta ni. Hei na ram mak ge, luxurious brand twmei ni nai na, high quality, luxurious brand. Hei katha ka hak na. Tau hei Gucci twmei tuang fashion brand tei ni sw tau bammei nai puni, sw tau kum ta ni. Kadai swna youth pang thu kumna aware sw e kumna ning the. Louis Vuitton, hei hei French mei tuang luxury brands khat e tu e, brand khat. Kumna Rolex twmei ni sw tau e kumna ning e ni. Hei Rolex hei gahari tuang company khat the, brand the. Kummei tuang gahari akhat ha, minimum price, in terms of lakhs de tu ne. Kumna crore khat, ram the crore kanei. Kakhat tei sarin bang da. Hei kummei tuang katha ka hakmei tuang brand na the na gay e. Ta aniu kani ram khou. Aniu thu hei kummei tuang tha ke thu. Lungc tang ngam mak ni he. Kitamei rammei thu. Lungc gaymei nunc thu, ram khat si ram nga. Piu ngai tuang the tu tuang the. Hei kummei tuang kandih khou aniu lungc a bam tuang the tu tuang the. Aniu kummei tuang brand quality naimei tuang puan pimei ganv khou, advertise swmei nunc guay rui sini, kummei tuang puan gaymei pimei ganv ka confident naimei. Ram ge ta feel proud swmei. Hei kummei tuang feeling sa ti e twna kumna sa e ne. Hei ni sum hu sum khang e twna kumna ning e. Mei nai kak ran ranmei piuna sarung khou kum aniu confident nai tram ning so. Mei lam ni si pu ning so. Puan piu puan rai tuang lam khou ni aniu kumna kakhan kaimei ganv khou aniu katha quality naimei ta piu ni e tw tuang da. Ata sa talou nimei tho. Ki tho, aniu tuang guang Poubauhmei Jisu Khrista hei tho. Katuang in term brand tuang lam khou sa tu ho. Tau kandih khou naina bammei tuang Rolex tuang brand khang sini, kau tap tap, dai tap tap ma, incomparable. Kita khang mak ma. Hei kummei tuang tingkauh kaidai thangc brand kaumei bam khou mei lungc a bammei pu tei, mi tuang mbaanv kandih khou, kai kanmei tuang kandih khou, Bible khou sa e, mi tuang kandih hei Ravguangc tuang pheypa dihmei bam hei khang sa. Hei kummei tuang kandih khou kamei hei maansei tuang puanpiu swna, maansei tuang lulung swna kamei hei guang lung ni the twna, mi tuang kandih khou guang lungclou the tw tuang the. Ngasakna tuang lung khou kamei guang lungclou the. Hei kummei pu kiu aniu tuang Ravguangc swna bammei tuang e tuang nzianmei nunc guay. Mpeyna kha liu kaimei pu, niamhmei pu, kamei hei ngamparymei pu de, dampou de tw bam sini kakhou hei daih riu twmei mak ge. Liantimei tuang mak ge. Ki thu kamei hei Christmas tuang mung khou mpeyna kha niamhmei Ravguangc e twmei tei aniu maansei kaguayna khang, mpeyna kha challenge datmei aniu khang Poubauhmei Jisu Khrista rui na lialou the. Aniu hei kata luina luk khang mpeyna kha nai ding the. Aniu rey dau, aniu pupouc dau ni, aniu lungc pat makmei ganv khou, pary ra bammei kummei ti thu, lian tii lana, gaeng tii lana, swna lungc a bammei tuang culture khou thu guang ti pi zayna kumna kakhatlou e. Aniu tuang history zaymei ganv khou sangna ni sw the. Khat khat ta nzianmei tuang lungning mak khe. Ai, ai twmei lungning rana di khe. Maansei pidang hei dang e tei thu hei ta kalian tii lana, kagaeng sw lana ngai e tw bam ning so. Aniu Nagamei tuang culture tei hei a. Aniu maansei, aniu Nagamei na ram khe, aniu Ruangmei za na ram khe. Aniu mi tuang mbaanv kani khou lungc a bammei kaguay hei aniu khou problem daihmei nai tuang se. Pride. Daih riu swmei. Heikummei tuang culture khou aniu lungc guang the, taw ni Christian swna bammei na se aniu a. Ti thu hei tuang influence hei aniu tuang culture kasa khou guang tak makmei naimei ta. Aniu khat khat swna kumna sak kei tu maansei hei katuang ego naimei rana de tu ne. Taw aniu Christian sw bam sini mi tuang battle hei aniu adaw bam tuang se. Ataw ni naina bam de tu tuang he. Mi tuang issue ha aniu tuang phuamling khou naina bam e tu tuang the. Mei nthiammeipu rui na taanv swna bam tuang. Aniu khou taanv swna bam tuang. Bible rui thu daih riu swmei ti hei kamei karaeng e, kamei lani mak ge twna thanna nai thene. Niamhmei nunc, liu keymei nunc ta kamei rui na zay kau thaulou e twmei hei Bible tuang lat the. Aniu sw the. Kum sini aniu mpeyna kha struggle sw e. Ai ni nang ni. Aniu Bible khou pride twmei tuang lam hei zauc pui ta mpeyna kha nai the. Thaurey khou Lucifer, Seitaan guangc pui ni tabui tuang problem swna kamei ha. Ravguangc nai twna bam sam nuh makmei ki tabui tuang problem sw tei ta baihmei ram khe. Daih riu swmei. Ai ni di ne twmei tuang lungning tei Lucifer nai twpui zaeng rui na kamei hei Ravguangc pam rui na takan tuang e tu tuang the. Mi ta the Tower of Babel. Maansei hei lungking pakai the, lungking palana tingpuk hei tum tang khang aniu kai kasiamhlou kho twna khwan e tu ding so. Kai hei taanv the ne. Kaniw taanv sw kan mak khe. Mi ta kaniw tuang gaeng the ne tu tuang se Bible samei ta. Kaniw tuang lian ti nimei ta Ravguangc rui nuh ti makmei zaeng twna mi tei success sw mak khe. Aniu Israelmei tuang guangc nunc tuang panty tei zauc o. Daih riu swmei mpeyna kha nai the. Example aniu common examples na laa katumna bammei guangc Saul, Ravguangc rui na kata kumlouna thu, guangc khang suanglou the tiki thu Ravguangc lat piu mak khe. Kamei rui ningmei tei na kha ta ni the. Mi tei pride twna kumna Bible rui sa tu tuang the. Ravguangc rui swn khou tei ta mak tuang. Ai rui ning khou tei taanv puni twna Saul taanv pui zaeng twna katuang guangc bam bang khou na kamei kai di kanmei pary tei how the. Rih sw ta khou thei kan the. Naaman, kamei hei ni military tuang officer daihmei the. Ma Bible khou zauc thei, tau hei pride tuang issue khou struggle swna bammei hei mpeyna kanei tu tuang e. Aniu New Testament khou zauc thei, Pharisees mei nunc, bammei Jisu Khrista rui na kaniw ta phut lana, mpeyna kha kaniw ta nsamlou kamei tuang kabam mpeyna nai the. Pharisimei nunc hei kapaeng khou na kailun swmei nunc, daih riu swmei nunc, kahu khou na kha gay, gay pi lun swmei nunc twmei tei aniu thay e tw tuang the. Hei na ram ge, Jisu Khrista tuang 12 disciples lungc khou tei sini Simon Peter ha. Simon Peter, he's one of the disciple ni, who struggles a lot with pride. Jihudimei tuang culture ta kaniw influence nai twmei thu, Jisu tuang disciples na tana bam sini, kamei hei, ai, ai twmei tuang lungning naimei pu the Peter ha. Peter hei kaguayna si e tuang ram ge de. Nang thaymei bam ta ai tat puni, ai gut puni. In reality, hei ta pakan da. Jisu Khrista ta nuh mak ling kathumh tina. Hei ta tabui sa ta pride. Ai, ai twmei ta hei pride twna kumna sa e, twna kumna sa the. Kumna aniu mi tuang pride twmei tuang lam samei ganv khou, feeling of importance twna kumna sa e tu e. Heipu khang suang, ram ta heipui khang suang, ai thukmei de, ai kaumei de, ai gaymei de, imam ni, Pharisees mei nunc ra. Meic rana mei ta, thuan kau la tuang, la kau la tuang. Nang rana, arana, ata, self focus tuang, self centered swmei. Heikum twna, selfish. Meic khang a, ningmei nunc hei. Daihriu swmei nunc le sa tuang se. Kalam ki thu, pride produces selfishness twna kum sa e. Daihriu swmei nunc tei kakhang a ning gay puni rui sa de. Ai, ai hei gaymei puni rui kum sa the. Ta egocentric twmei tuang term ni nai, egocentrism. Mi hei, aniu meic guayna khou thu naimei za ki thu. Ta alau nunc khou gayna nai twmei kum sa na ni. Alau nunc hei zauc tei tu. Kaniw khang rana ning puni de. Ram tu gaymei tira akhang tio, akhang ti gay o, akhang daihmei tio. Aniu nac nunc ta kum da. Hei ta self focus sw tei sa tuang se. Kakhang na ning twna. Hei ta pride de twna kumna sa na si ni. Ki thu alau nunc khou ta kaniw thu, mature sw ti makmei thu, meic ganv khat pu rui na kakhanna bammei ta, bahap ta thay tin gane na sa e. Hei ta kha normal de twna kumna sa de. Ta psychologist nunc tuang term khou sa ta. Ki thu aniu ta hei grown up adult nunc kaguay hei. Aniu mi tuang egocentric tuang lungning ta gay kane tu ta problem de de na sa tuang se. Akhang rana, nang khang rana. Kakhanna bammei ta, bahap talou thay mak na. Meic ganv khat khang ninglou thay mak na. Akhang a gaeng ta lui hei twmei hei. Egocentric, ram tei egocentrism twna. Kumna sa e. Kumna kaneimei khou pride twmei hei sa la ni confidence in accomplishment twmei khou ni zauc da re twmei tha. Ai ram khat karamhmei ganv khou ta laatow hina si, success sw hina. For example, MPSC hei thau pan hei twlou khou. Ram le thei, ai rui karamhmei doctor hei laatow hei twlou khou. Ram tei PhD lou hei twlou khou. Ram tei institution reputed college khou ram le thei, gaymei tuang taanv bam gaymei hei laatow hei twlou khou na ni. Heikummei ganv khou mi tuang taanv bam gaymei ta successful sw dimei thu. Success sw makmei nunc khang sa ho ai hei di ne. Gaymei sw suimei. Ni, look down. Despise sw tuang si. Laatow makmei nunc tiki thu. Kakhang sung kaimaimei nunc tiki thu. Lou kai ra tu ni, zauc kai ra tu. Heikummei tuang lungning naimei ta sa tuang e tuang sa. Katuang success khou ta boast swmei, boastful swmei. Ai tu kummei ni ne. Mei tu kummei di. Heikummei tuang swn naimei hei pride na kumna sa tu e. Ravguangc khou huayney lana, Akhang heikumhmei tiilou o, ai heikumhmei ta sw ni e, twna na huayneymei ganv thu liumei tuang lulungc khou huayneyna, huayneymei ganv khou ta Ravguangc rui na swlouna dawlouna blessings hei tiiloumei ganv khou, mi tuang ravsuai tei aniu niamhna liu keyna huayneyna bammei tuang ravsuai ta amu ta bammei ni nai tw ni. Anei gaymei lungc taw riumei ganv khou as, ai rui kum twna hei ne, ai rui kum twna laatow tu hei ne, ai rui twmei tuang lat tei kumna sa dat gay ra tuang. Aniu maansei hei kum e tw ne, hei sum ni sum mak sum nangniw ni kakhan zau. Ravguangc rui tiilou se ai rui kum twna, ai rui hei twna kumna laatow tuang the, kum twna the. Mi guayna ram ge de. Ki thu, maansei tuang lungning hei, heikum e, tw e. Heikumhmei tuang lungning swn naimei kaguay hei, pride, daihriu swmei, karana kata ningtauhmei, self-righteousness. Hei ni another form of pride twna kumna sa de. Morally superior swmei. Heipu tei tu ravkai tat rau de, ai rui na ravsap ta si de, tu kumna ai rui gay de, kai how bam ge, ai thu heipu tei tu kum e. Moral tuang biang ta, kheiliak tuang lam ta. Ai tu heikumhmeipu Pharisimei nunc na raklum kanmei tuang ravsuai za ta. Heikumhmei tuang lungning swn naimei hei ni daihriu swmei na kumna sa tuang se. Padeihmei khou lack of teachability. Akhang thu samlou dat khang kage mak khe. Ai tu tai ngam puni de, a oza di ne, professor di ne. Example, ai tu theologian di ne, pastor, reverend di ne. Nangniw rui sam dat khang kage mak khe. Tu kumhmei example tei ri da. Heikumhmei tuang lungning swn naimei hei daihriu swmei, pride twna kumna sa e tw e. Kumna khamhliangmei khou self-degradation. Hei hei, meic rana meic ta ning keymei ta di de. Hei hei ni daihriu swmei de na kumna sa tuang se. Kakhan za hei a nuh dai ni khang. Meic rana ning key lana ai mu khat si gang khe da, uai da ni ram khe da, ram khe da ai mu ni, meic ramei kum mak ram a. Nang rana nang ta ning key lana, heikumhmei tuang lungning swn rui nang ta zayna bammei tuang lungning swn nai thu nang hei ta daihriu swmei de sa tuang kalam ki thu. Self-focus sw twna, self-centered sw twna, nang rana nang ta ning tuang si, ai, ai, ai twmei hei, it's a pride. Daihriu swmei de na kumna sa tuang se. Mi tuang lungning swn guay hei aniu Christian swmei kaguay struggle swna karam lana ram ge tei, hei rui na problem sw bam tu. Ai ta points kanei kathumh sa kei kan khou tei, ai ni hei tuang area khou tei struggle sw bam tuang ding the twmei nai tu ni, karan karana kakhan za khou tuang the. Aniu maansei hei ego naimei ram the, ai ni di he, nang ni di he na ni. Ki thu Ravguangc rui swnmei tu mi khou tu rui na, nangniw duak puni he sa tuang se. Kumna mi tuang daihriu swmei tuang consequences hei mpeyna kha nai da di ne. Conflict tii pat the ne. Mi daihriu naimei bam khou tei lalu kaimei tii pat the na kumna sa ne, hei ni sum khou ni ning the. Damage relationship, daihriu naimei bam khou tei relationship hei sw kasi ngam the twna sa ne. Ravguangc kak le nang kakha, ram puipu kakha, pamrian kakha, ram khe tei, taw hei leaders nunc kakha, aniu society khou daihriu swmei tuang lungning swn na heimei bam khou tei relationship hei break down gay dam khe twna sa tuang. Isolation, karana bam nimei. Nta sa se sa ram ge tei, nang khang kumna khalou puni twna, kage naimei tuang help offers lou tei sini, nuh de, nuh de twna sa tatmei. Heikumhmei tuang problem hei pride de twna kumna sa tuang. Kumna isolated swmei hei pride tuang consequence khatni e twna kumna sa ne. Unwilling to apologize. Lian timei, gaeng timei tuang daihriu swmei tuang bam khou ta sorry twmei tuang latkaeng e sa dat ni mak khe tw ne, apologize sw dat ni mak khe tw ne. Kalam tu ai, ai tw timei tho. Ai sum ti ne. Tw timei thu, hei ta kuakloumei mak khe. Kumna khamhmei khou, thuanc kuloumei. Khat khat ta thuanc ku ni makmei. Pou kakhammeipu rui salou kan the ta ni. Last sermon khat ta. Aniu daihriu swmei ganv khou, lian timei tuang lungning aniu khou nagaymei ganv khou, meic ganv khat rui na taanc sina bammei ti hei acknowledge sa ni mak ge tw ne. Thuanc kulou ni mak ge tw ne. Hei hei sum khung the kumna ning the. Kiu thu, manma da ra tuang. Heipui, heipui ta swsuimei ra tiki, thuanc kulou nimei manma da ra tuang ni. Aniu tuang society khou hei, kum nai kum ngai ti pi za di hei. Kummei tei thu, asei aniu kakhan kasam khou tu tuang the. Nang rana, arana, ning kak bu man tu ni. Ai tu position naimei tei gazetted officer di ne. Mi tuang ego tu na nang ta rai bam tuang sa. Nang rana, nang ta kaganv kathuina kha justify sw tan tan bam tu. Ai tu kummei di. Ai tu ravchap tanmeipu di the, ai tu gaymei tuang heipu khang sw tu kummei tuang taanv le taanv mak ge. Twna, nang rana ning sui bam tu. Hamei tei nang rana ning kai bam tu. Ai muni twna gaeng khe ne twna. Ramh e tei meic ganv khat ta thuanc kulou ni thay makmei. Ramh e tei apologize sw thay makmei. Heikummei tuang swn za ta aniu khou nai bam tu cho tu tuang the. Aniu kakhan keylou khou tu tuang e, sei hei. Mi tuang lungning swn kaguay hei, Satan tuang battle playground e tu de aniu tuang lungning hei, aniu pi khou ha. Satan tuang playground ta si hei a. Satan rui na ha thiam bam tuang se aniu ti ha. Nang kum ti ho, kum ti ho. Lian ti nimei tuang, ta sa kei kanmei tuang points kaguay ta. Kalam ki thu, Satan thu hei ta di na si, Satan di thu pride. Daihriu swmei di the. Ravguangc rui thu hei ta oppose di di so. Bible rui nuh mak khe. Heikum twna aniu tuang text khou sa kan so. Do nothing from selfish ambition or conceit, but in humility count others more significant than yourself. Let each of you look not only to his own interests, but also to the interests of others. Philippians 3:2, 3 to 8 khou ta. Aniu par ta khou ta how khe ne. Do nothing from selfish ambition twna sa. Nang khang na ningmei tuang swn ta ai, ai twmei tuang swn tei nai lana, nang ramh khat pat riu, kakhat riu twna Paul rui salou tuang se. Nang heikumna swn, heikumna ning lana ta ni ta hei tei daihriu swmei di hei twna kumna sa tuang. Meic ganv khat khang kakhatlou thay khang tei Paul rui khou sam tuang e tuang e. Niamhmei tuang lungc khou ta lungc khang Bible rui na aniu ta lwmloumei nunc guay ta katiuna bam the. Meic ganv khat akhang suang kamei hei gay ding e. Kamei hei akhang suang sw sui ram ding e. Twna meic ganv khat ta aniu chakhwang sw kri khou tu tuang se. Aniu ta khou courtesy hei nai ni tuang. Hei tuang swn tei mei tu ai, ai twmei tuang lungning ta nai thu tu aniu hei suai the ta tuang the. Neih khat ram khou tu nang hei, you will fall. Nang bou gay puni di he. Satan Lucifer rui na bou gay kamei di kumna bou ranna bou gay puni he tu tuang the. Nang kalai da ngam gay the tuang the. Kummei zaeng khou aniu tuang spiritual exercise of humility, aniu niamhmei tuang lulung khou, aniu ta lung khang Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu khang nsinloumei khou tei, Ravguangc tuang lat khou aniu piumei, aniu liu keyna Ravguangc khou surrender swmei tei twna sa e. Asei Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista kahak ruina kahym padikna bammeipu, ngamparymei Ravguangc swna bammei tei mi tuang mbaanv kandih khou liumei tuang lulung khou lungc kan the. Kamei ruina mi tuang kandih mbaanv the tii kalailou kan tina si. Nangniw daihriu swmei tuang panty khou tei lungc nuh mak ge twmei hei Jisu Khrista ruina kamei Christmas tuang tingmik puanc guanglou khou tei Lucifer ta kamei adawna bammei hei mi tuang tingmik khou tei ni kamei adawlou kan the tw tuang si. Pride ti hei Jisu Khrista ruina Bethlehem tuang guay kai khou puanc guangloumei tei daihriu swmei Seitaan ta kamei adaw tuang e tw tuang e. Aniu maansei kaguayna khang kamei ruina lungclialou tuang e tw tuang the. Ita aniu maansei tuang mi tuang mbaanv khou aniu lungc a bammei kaguay thu mi tuang logic ti hei rih sw bam lian e. Jisu Khrista ruina heikummei tuang lulung khou puanc guangloumei hei tabui sw nonsense ta kummei khang thu ning bam nuh e. Kiu thu aniu khang ta mpeyna kha value nai kanmei, karit nai kanmei, mpeyna kha aniu khang para gaymei tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khang lungclialou the. Kum twna love exists in the absence of ego twna kum sa e. Asalou de ni e, love exists in the absence of ego twna kum sa e. I mean swmei ego, pride ta, attitude padikna naimei lulung khou heikummei tuang daihriu swmei tuang lulung tei maekmei ding khou ta nzianmei hei nai na sa e. Nzianmei naimei bam khou ta mi tuang pride ni mak ge na sa e ni. Heikum tini hei Trinity, aniu Ravguangc aniu rui lwmmei hei Trinity the. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Three in one. Kaniw kakhou hei kaniw hei pride mak ge twmei ne. Ai dai de, ai dai de twmei ge ne kaniw ha. Kiu thu kaniw kakhou tei mi tuang relational bond khou tei nzianmei ruina padik e sa tuang kaniw hei nzianmei kiu the sa ne. Sunday school tuang lu khou aniu puloumei ta Ravguangc nzianmei e. Nzianmei tw ruina duang kanimei tu mi tuang ai twmei tuang Seitaan tuang daihriu swmei tuang swn tei mak ge tw tuang se. Nzianmei nai bam ta aniu ni Ravguangc tuang nzianmei tei aniu khou padikloumei ganv khou mi tuang ai twmei tuang lungning tei aniu khou ni maan puni e. Ravguangc khou aniu surrender swmei ganv khou twmei tei aniu Bible khou zauc tei how the. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista ruina humble beginning, mpeyna kha liu kaimei tuang lulung khou puanc guanglou the, hei ta na ram ge. Kamei ruina mi tuang kandih ram khou lungclou lana mata khat tat dat kanimei ganv khou ta humble ending, niapmei tuang lulung khou cross khou ta kakhuay makmeipu ruina mi tuang cross hei mpeyna curse twna kumna sa na Romanmei tuang culture khou ni nsakmei tuang bam khou kamei rui aniu paan khang theilou dat kamei ta humble ending, niapmei tuang lulung khou luailou dat kata katuang panty hei aniu zauhmei ganv khou daihriu swmei mak ge. Niapmei tuang lulung khou tei kamei ruina aniu khou lungclialou the tw tuang the. Mei tei thu at the end of the day khapmei tuang tingmik khou tei thu mi tuang liu kaimeipu tw ruina niapmei tuang lulung khou puanc guangloumeipu tw ruina Seitaan pi tei Calvary cross khou kamei ruina niap pialou kan the. Hallelujah! Niapmei tuang lulung khou guangmeipu tei Ravguangc ruina kata zay kang thalou kan the. Charynmei tuang hymdaihmei tuang lulung khou tei Ravguangc ruina zay thalou kan the. Tau hei tingkauh khou Ravguangc tuang baanzan khou tei kamei kahymdaihna dungc dana bam the. Kamei hei niapmeipu swmei zaeng khou e tw tuang the. Hei zaeng khou rui nzianmei nunc guay, asei tuang Christmas riuloumei tuang tingmik khou hei aniu tuang ego kaguay ta Ravguangc khou tiikulou khou, ai kummei di ne, kummei di twmei tuang lungning tei aniu kakhanlou puni khou, aniu Christianmei kaguay aniu akhat na swna aniu nzianna khat khat ta treatment sw kage nai. Groupism thay mak ge. Aramei tuang church khou ni naina bam nuh e. Ravguangc ta khat khat ta lou key bam nuh e. Ai ta hei kummei de twna, nang thu kum lungcsimei de twna, aniu tuang sa pat mak sini. Hei kummei tuang swn tw nai ta aniu tuang church ta dai thang ni tw mak khe. Mak se kum Christmas 53 takmei tuang suaihiam ta, aniu Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu khou lungclialoumei khou tei, aniu alau tuang lulung khou lungc o twna Poubauhmei Jisu Khrista rui salou e. Lwmmei padikmei, niamhmei, kuaklou thaymei, alau tuang lulung khou ta lung e ta aniu Ravguangc tuang kandih khou tei gut ngam ni tw ram ge twna Poubauhmei Jisu Khrista rui salou e. Aniu nzianmei nunc guay, niamhmei tuang lulung khou tei aniu lungc khou, Ravguangc khou aniu tuang panty hei kumna surrender swlou da kho twmei tei kumna salou nimei tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam tei naimei sw ta. Amen.